Carrulim, caña ruda limón. Taguato resaýpe ojekuaa ñande ypykuéra pohã oje'úva jasypoapy ñepyrũme. Mbohapy kamambu epu'ã rire ejopy chupe. Ani rehasa, cháke ikatu akãtavýre epyta. Pohãramínte ojepuru, ejopy rire eñandu porã ne pysã'íre nde ruguy otytýi ha ne kangue hakuvopaite. Pytu'u'ỹre ejopy chupe ha mbohapy jeýnte emokamambu, caña, ruda, limón, pohã neporãva tete pyahurã. Ymaite guivéma ojepuru meme ñande ypykuéra jeroviapyre, ñambojeroviáva Paraguaigua. Ani angáke tesaráipe opyta, ñamomba'éke ñanemba'eteéva kuaapýgui henyhẽva, anínte ñaroyrõ ñande ypykuéra reko Paraguái ra'y teéicha. Ajerovia tembiasáre, che reko ypykue rayhúgui ajopýta chupe Karrulín, oje'éva ku pohãrã ha pombéro hasýva voi ojejuhu. Upévare ko ára porãitépe añoñáta chupe Karrulín ikatu hag̃ua mba'asy vai che retégui amuña ha tesãietépe che rekove opyta. Ohai mbo'ehára Gustavo González.